Helo, Mared drwy'n swyddog recriwtio yma yn Brifysgol Cymru y Wneud Cais a dyma canllaw cyflym iawn i chi ar Wneud Cais ar gyfer y Brifysgol. Nawr, os ydych yn barod i wneud cais ar gyfer cwrs llawn amser israddedig yma yn y Wneud Cais, y peth cyntaf y bydd angen i chi wneud yw ymweld â wefan UCAS. A mae UCAS yn fyr am Universities and Colleges Admissions Service. Bydd angen i chi fynd i ucas.com a mynd trwy ei system ymgeisio ar-lein UCAS Apply. Cofiwch hefyd gallwch gwblhau'r cais yn gyfan gwbl trwy gyfrwng y Gymraeg. Nawr, os ydych chi'n myfyriwr yn yr ysgol neu'r coleg, yna bydd angen i chi gofrestru gyda'r buzzword a roddir hwn i chi gan eich athro. Mae hwn yn cysylltu'ch cais gyda'r ysgol neu goleg fel ei bod nhw'n gallu cefnogi chi trwy'r broses. Ac os oes nad ydych chi mewn addysg ar hyn o bryd, yna gallwch chi gofrestru fel ymgeisydd unigol. Ac unwaith i chi gofrestru am ymgofnodi, fe welwch rhestr gynnydd ar ochr chwith y sgrin sydd yn edrych fel hwn fan hyn. A mae'r rhestr yma yn cynnwys y camau y bydd angen i chi gwblhau cyn gallu cyflwyno'r cais. Mae'r camau yn cynnwys eich gwybodaeth bersonol, dewis cwrs, hanes eich addysg a chyflogaeth a datganiad personol. Bydd hefyd angen i chi ychwanegu geirda a thalu am y cais. Os ydych chi mewn addysg, yna bydd athro yn ychwanegu'r geirda i chi a bydd gan eich ysgol neu goleg trefniant talu ei hun. Felly bydd naill angen i chi dalu UCAS yn uniongyrchol neu bydd ofyn i chi dalu eich ysgol neu goleg. Ac yna bydd athro yn cyflwyno'r cais ar eich ran. Os ydych chi'n gwneud cais tu allan i'r ysgol neu goleg, yna chi bydd yn gyfrifol am ychwanegu'r geirda a bydd angen i hwn ddod wrth rhywun sydd yn gwybod eich gallu academaidd, enghraifft cyn athro, neu yn eich adnabod yn broffesiynol fel gyflogwr neu gydweithwr. Chi bydd hefyd yn gyfrifol am dalu am y cais ar-lein gan ddefnyddio cerdyn credyd neu ddebyd. Ac ar ôl wirio'r cais gan sicrhau bod pob adran yn gyflawn ac yn gywir, yna gallwch gyflwyno'r cais a bydd UCAS yn ei anfon at y Brifysgol. Yna, cadwch lygad ar UCAS Track am gynnydd gan y Brifysgol. Felly mae'r broses ymgeisio yn un hynod o hawdd, ond os oes angen cefnogaeth arnoch, gallwch gysylltu â ni ar unrhyw adeg trwy'r cyfeiriad e-bost sydd ar y sgrin. Cofiwch i wylio ein fideos hefyd ar ysgrifennu'r ddatganiad personol mae'r ein yn real handi a phob lwc i chi gyda'ch cais.